baju orang itu ngegantinya bagaimana? Ya, dia aja suruh ganti. Pokoknya baju aja ganti. Ganti. Ya tenang tenang. Kelunturan. Udah itu kalau dari Waduh, kelunturan. baju dia juga kelunturan gimana? Ya, udah dateng. Baju udah kelar belum? Lihat dong. Capek. Bagaimana? Apa sih yang dekat-deketin gue aja? Nah tuh, masa rati tahun mau buka usaha lo jadi. Aduh, sabar, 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 sabar. Ini namanya juga kita usaha, rezeki masing-masing. Kita bisnis, bisnis. I don't care. Gitu. You know, my customer, Pitung, Dandels, Wondercook, itu semua langganan sama saya. Nggak tahu, langganan. I want to be your my competitor. Dandel. You harus minta izin sama Pitung, saya. kuy. No. Aduh, aduh, aduh. Eh, di mana-mana orang tuh ya, kalau mau ngapa-ngapain tuh ngantri. Iya. Ini saya aja belum selesai komplainnya, situ main enak-enakan aja nyusul-nyusul. Iya. Oh, oh. Saya duluan kali kemarin. Pokoknya Emang saya mau solar, ngantri. cabut. Aduh, Sabar, sabar. You have to ask my permit. Kamu harus minta izin sama saya karena saya punya area di sini. Kamu tahu tak? Saya sudah ratusan tahun. Ya. Ratusan tahun. Iya. Ratusan tahun. Iya. Nenek-nenek saya dulu. Oh. Turun temurun. Temurun. Oh. Turun temurun. So you have to ask my permit. So I give you izin. Boleh? Boleh buka. Hah? Minta izin dulu, minta izin dulu. Kalau mau buka usaha itu, ya, nanti. Kalau tidak, I will sue you. Sue. You sue. I tuntut. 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 Tuntut Mau sama dituntut. Ke pengadilan. Jangan coba-coba marahin Nya Aye. Iya. Nya Aye ini udah ngebesarin Aye dengan penuh kasih Saya Iya. tahu. Yang namanya ini ya Bu, yang Iya. namanya rezeki datang dari Tuhan. Iya. I know, I know, I know. Ini enak aja. Tur bagaimana? Dulu sabar, sabar. Aduh, aku. Eh, jangan main-main ya, Ambo. Ambo kok pemain Smackdown. Ngomong sama Ambo itu ambo kate. my darling. Eh, Berani. berani kok. Ayo, Ayo. gitu. Gitu dong. My darling, ayo. Hajar. Kita harus tidak boleh ada yang saingi kita. Hajar, my darling. Lenong abang none. Oh, siapa ini? Oh, who is this? Who is this? Kenapa, kenapa, kenapa? Kenapa, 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 kenapa? Jadi ini nih tukang cucinya emang keterlaluan. Bajunya nganyut. Ya, modern. Yang mana yang nganyut? Yang tadi. Nggak tahu orang ngutang semua. Baju saya yang hanyut, aduh. Bukan baju nyonya ada itu cuci. Aduh, terus gimana kita ini? Bajunya orang ngambek. Aduh, dia mana dia mau kondangan? Gimana dong? Emang kenapa kok bisa hanyut, lu apain? Oh, Kan tadi kan saya lagi nyuci, tahu-tahu air datang, krosok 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 krosok. Kalau ada krosok-krosok emang ayam. Emang bagaimana? Aduh. Lihatnya bagus, dibilang kecil racun. Dasar lu orang tua lu. Terus gimana? Gimana dong? Udah bangun, bangun, bangun terus. Terus tahu-tahu saya tengok, lah baju pada kemana? Nganyut jauh bangetnya, saya nggak bisa dikejarnya. Kenapa lu bukan berenang aja lu ada baju orang itu ngegantinya bagaimana? Ya, dari terkelap. Dia aja suruh ganti. Pokoknya baju aja ganti. Ganti. Ya tenang, tenang. Kelunturan. Udah itu kalau dari Waduh, kelunturan. baju dia juga kelunturan gimana? Ya, udah datang. Baju udah kelar belum? Lihat dong. Capek. Bagaimana? Apa sih yang dekat-deketin gue aja? Eh, lu tanggung jawab dulu gimana lu? Orangnya udah datang. Itu jangan gebek-gebek aja lu sama gue. Jawab. Udah kelar apa belum? Jawab. Mau kondangan nih. Nganyut. Very bad. Nganyut. Bagaimana ya? Aduh, Caranya? gini, gini, dia pasti mau ganti kok. Iya, lu mau ganti kan? Iya, pokoknya ganti aja deh. Dia pasti ganti. Ganti. Mesti ganti lu yang ngilangin, lu yang nganyutin lu mesti ganti. Lu yang lunturin juga. Oh, Ganti. Ganti pakai ini. Diganti. Nggak bisa buat kondangan itu. Gampang kok. Mau kondangan junjung gue. Sementara ganti dulu sama ini ya. Masa baju mahal-mahal diganti pakai labung gimana sih? Gampang 1, 2, 3 kita kolak rame-rame. Gimana sih yang begini? Mau diganti sama? Jangan mau, jangan mau, jangan mau. Aduh, gimana dong kalau nggak mau? Bagaimana ya udah kalau mau? Lah emang ada juga. Lu dapet dari mana? Lu kalau ngejalan bilang-bilang. Dari mana nih lagunya? Tadi ngomelin karena Aja kok Anggi. Lu tadi gua diomelin. Oh tidak. Bibir lu sampai semeter. Oh tidak. Ada kan kasih saya mendidik. Lu kan ngejalan bilang-bilang dong dapat dari mana? Dari mana sih sayang? Benernya resepnya. Iya resep banget ini mas. Ya lor. Bohong. Darling, kita kasih tahu polisi. Pencurian dari mana bilang dulu? Ceritanya tadi kan saya lagi jalan nyuci, ketemu nenek-nenek, katanya lalu bawang putih kesian amat tiap hari nyuci. Gue prihatin lu bawa pulang dan ini labu kata dia gitu. Ntar bakal apaan nek? Udah lu bawa pulang aja ntar ada manfaatnya gitu. Oh, nenek-neneknya di mana? Di hutan sono, lewat kali nyebrang. Di situ cuma ada bayangnya. Boya. Iya. Aduh. Iya, kita ke sono ya. Ya. Kalau gitu Nyak mau ke sono dulu ya. Nyak mau kemana? Nyari baju yang hanyut. Iya. Hati-hati Nyak. Oh iya dia pasti ya. Tenang-tenang aja baju aja mana? Tenang pasti. Polis. Hei, hati-hati. Lenong abang none. Nyak tempat dia nyuci nih Nyak. Mana? Iya. Oh, tapi neneknya mana ya? Neneknya mana? Nek. Lah kok begini sih Nyak? Serem ya. Ini aku begini. Jangan-jangan ada hantunya di sini. Ya Allah, buta. Bangun-bangun makan nasi ame daging. Ya kaget, gua kaget. Hantunya Nyak. Tanya siapa? Harus siapa? Saya mau tanya, ini nenek yang ngasih labu bawang putih ya? Iya. Oh. Ade ini siapa? Saya punyanya. Ini empoknya. Alah, bohong. Pasti pacarnya si Tarzan lagi. Ih, Bukan. Alah, nggak percaya gua. Bukan, saya kesini kepengen. Ini kayaknya berat ya. Berat nih orang labu. Nggak usah. Jangan deh. Nggak apa-apa deh, saya bantuin. Nggak boleh. Emang kenapa kok nggak boleh? Jangan deh, kalau ini mah nggak boleh dipegang sama orang lain gitu. Harus neneknya pegang. Emang kenapa sih lagian kasihan Nek? Aduh, Iya, kasihan deh. kan berat dibantu. Enggak deh, jangan deh. Aduh, jangan. Aduh. Lagian nenek kenapa sih udah tua juga Itu bawa labu kayak labu, Nek. gitu. Jangan diambil. Udah. Buat saya deh. Jangan, Nek. Ah, jangan begitu dong. Jangan. Kayak diungkep mati dong. Rambut gua dicopotin. Tenang lah Nek, tenang di akhirat. Nah, gua mau mati di sini ya. Iya, udah. Ya mati ngomong-ngomong. Ini ngomong-ngomong kita dapet labu. Gua belum mati lu baru niat. Udah cepetan. Ya Allah, Mati dulu dong, Nek. Ya udah dicekek mau mati. Allah nenek ya. Iya. Udah, cekek mati dah, gua mati dah. Kok. Iya. Banting kayak tadi. Ngomong-ngomong, kita dapet labu pasti emas berlian. Ame Inten juga. Jangan kasih bawang putih ya, Nyak. Iya. Bener ya, Nyak, Kita ya? berdua aja ya. Iya. Kita banting ya. Kagak. Gimana sih, Nyak? Aduh.